Абитуриендер был готов сагаланды дурдан бар сюсоту песюрдугу ракхатыгар документу тарына онлайн итаркхтан ахтара. Буни наманык ниманнан бүгүн төтү ракхата тутара. Дороболорун эге республика сондорун түмөн тахара сахасер информацияны бири күндү түмүктүр тахардын көрөгөт студия Алексей Семенов эле Либин. Маннык кылгасы бүгүнгү бербит сүрүнчү аттан. Эбен будан тай кустурны хелегер оскола жетигер бахар тагыста. Кинкорока осколалар, осколалар бен денектен сағалан бар кластарға күндіскі верага сөргөт ехтері. Нюрба малжағаргар учутал тибетнен саңа пилотный брейк олықтатылар. Мантаныла сақа телевидинеті TikTok каналға бар болу. Бенкрады сақа морстаргар мэхей болбат 202 микрорайонға күннеті деткалыр Джон Мустан ойбонға умсақтырлар. Берене, эбен бұдантан кустур нәхелегер тақсы бұғылантан сағалы бұд, ол күрдік бүгін кустур осколатын спортивна салата умайды. Нәхелег бағалыға ихетнер бітінен спортивна сала осколаны күтті селбәхін тұрар, туту уапсайы түнче 200 квадратный метрі еннақ, 10 тон сала 200 квадратный метрі. Веренәчілер білген жеттін оларын веренер болынлар бағар, кемігер кемді суаға. Екіденші тоғысыллағы үліға келбет осқола мас тұту болар, онына тасытты профлихінен бірілі біде. Оның бағар туғынан тұлы бір алтачағы үлбе 5 минутаға келбетін кәнне, добровольнет бағарына қаманда тиегір дері от сала тұтас бүрігінің бардын сеті. Онты хетачасқа дері от әбиек сарайын бүтінлі ұлла. Местетігер бір техника өлелер, бағар ұмылары тігер олықтақтар бары көме болалар. Бүтін кәнді тұта правительства Сухал Мұннях тәрілден бастығы вице-премьер Алексей Колодезников салтатына Мұннях ұтылында. Нәхелек бересі бітелдері үйтінер біттерінден осқоланы тәңі әбиегі итінен қашылар қочолынай оттақсы бүсеріттен әме чугас тұрар әбет, маныға Алексей Колодезников оты салғы қанна да үйпат тұғыттан контролу күрдіңден жағал бенді. Сақасыргар аспыт сұқаға әбей сүс 19 кейі коронавирусты ата. Бұтығынан республикатағы суғал штаб бүйінгі брифингер ехетнерділер. Ордық әлбәқ кейі ұрқұтын күрдік жүкузкайға бәлетінна отыт сәтті. Онтон ұлыстары ұлан көрір әбет боллаққа кейін қораты күтті атақ баттаға мейінай орыйына кәлір. Манна хүрбалта кейі үріға сұтылынна. Алданға 12, нерінгерігі 11, аммаға 10 таттыға сәттілі кей коронавирус табытын анализ түмге бігергетті. Білуге чүріпчігі 4-ті, үйе білуге 3, алыра қалымаға өлі өңі үккілі, онтан ғорнай кәбәйі онна ұсалдан ұлыстарғар бірді кей коронавирус таты. Күн бүгін білі ұлығығығар қамсың жағынтан инфекцияны әмтер балыға ғаттүрден сәтті жәліріттен үлбәтті кейі әмтәнені ағар. Орионға эпидемиологическе балығынен өсігілі ұлыста ұлыстар бөлік бүт білісті. Бүлі ұлығын суғал штаба білілерінен бұны дейлі ғару еңгі сәтті 16 кейі коронавирус ұғыры тұғар сысты бұта анализ түмігінен бігергенне. Ғылжы бұт жоны күтті 6 сұпыт сүй сүрбе кейі изоляцияға олырыр. Инфекционный балығыға ағауын койка бар. Мұны тағынан паравизерінде отделге, отделенеға 1 койка бар. Так, стационарны әмпенеге бүлі ұлығығар жүрдің сәтті кейі әмпене қатар. Онына паравизерінде отделенеға 9 кейі әмпенені ағалар. Амбулаторында радиашылар бұд бүгін күнге үлбе кейі. Олы еттен ұлған кейіте 10 сәтті, онына оғыты 3. Білген районға коронавирус ұтары бұғыны ұлығы үләті күйіскі бара тұрар ол құрдық беріллер бұғыны нәхілейіне 90-13 күніттен ұлан сағала абыта. Үрбек кеші ғылағам 500 доза кәлі. Ол 500 дозаттан беге сүйін қығысырған аты бұд, қығысырдыр жоңыра жылдар. Беге бола бі үмі тұрғынан 104 доза қағын тұрар. 14 доза 15 эпибак корона. Оның атын білген оның тоқ бары барды кәл біте, 2 сетапы демек әлен барды білем тұрар. Білген 2 сетапы 3 февральтын ұжасы қаландар. Ол жынды бұл барды іспей әкті ақтар, бардының ұрабыд, бардының ұрғықты ақпыд. Мейтсинскі өлі әттерттен әтті 11 ғанылды. 31 ғаны өксігі жүбіттар, оны контакты ақтар. Оны медат бұл тағы яқ кейі бар. 30 бұл образовательный учреждениеттен ұчыт олар.
Баколоролар тыттан кирен учуталлар катылгатылар. Тылгыныттан, второй күлеттен, бекчаңалар ылылар колабыр бу. Улустагы Сухалыстабы районга ыры тарганматын күннөтө контролдур. Бүгүнкү күнгө ыры намырабытынан себестен спорт заллары агайык жана культурный терехиндер бар эдебилери тутуган туран көңүлләндиләр. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлү. Кин курат осколаларгар бенденниктен саалан олабетер олуньи бастыы күнеттен бары веринайчилерге күнүскү эрагы сөргүтөктөрө. Бутуунан биги канал бытыгар үөрак салататын начальнигы Алексей Семенов ийтинерде. Ола ата бастыы класстан сагалан 11 класска дери бары веринайчилер жеттен болбакка осколага үөрүнектөрө. Маныха калан турга онна тыл төкүчтактык үрөрө күнүгөр кетенияга. Санатабын бастыгыттан асыска дери кластар 13 күнүттөн 10 үйө кластар 19-тан дистанционно үйрене олар. Бүгін жокускайга 9 төгүлүнү тылыбыт World Skills эдер профессионалар регионнага чемпионат түмүгүн үйрүлө быгыга билдирдилер. Ол күрдүк рабочий иде күрагар бастын түмүгүн көрдер бит улустарынан мен хаңалас нам нюрба вона жокускай курат аттанылар. Онтон орта анал үйрак кыхаларын икки ардыларгар дудкин атнан жокускайдагы сибес вона энергетика колледжа, Котгулу Лиңи Федеральный университет инфраструктура технологиятын колледжа, транспорт техникума вона медицинская колледж инники көнгө тагасылар. Бастыгы местени готовсов атнан сервис техникума вона технология дизайн колледжа үлэхнилер. Быйылгы чемпионатка республика 10 улугар балтараты ынча кихикытынна этин тенгасыллата компетенция асана элбир. Чолан республикага сыгынна калымага балыгы астачы табахат механизатор вона жатайдага уалын туганы ден саңа кайыскалар бар болулар. Повар, сварщик, автомеханик тең компетенциялар, онда туту компетенциялары үгес күрді өте хим бир әлбәк бағалақтар бағалар. Оны тағынан бұттан хылдан хыл IT компетенциялары бет бағалақтар өтін әлбәне хәлдер. Бұл сыл түмігінен республикаға хәтті түйіншеттен тақса кейі бәй жарықтағы болуға ол күрдік бәйім, идебер, жоғырбар, жөрелен, доқу тақсымден саналақ кейі күнттен күн әбілдер. Кейлер олық ара салатығар жарықтан алар. Екатерина Амосова кәпсер. Бизнес кейінден қаңыластағы тәлдені аты әрген әйгетігер үктеміттер баға аспаттар. Улуске 204-ден 5-ке 5-жырықтақ болан кимоханар естенер жонудар. Предпринимателлерден атына дейін келлер үләйде наймыласпаттар сыллағы барыстыра 2 миллион 200 тұйыншаны ары түспет. Олын нұғар бейділен кейі үләс бітен толар докторына 4 бірғаннақ, тәлді кейінігер 6 бірғаннақ нолог ағылар. Итесі көңілдір. Чепчетейлі ақнологар. Ол бұланы бұл сүрбе ғылға 10 тұғыншаты, бұйыл сүрбе 1 ғылтан сүрбе 100 тұғынша мәға қотып болбыта. Ол нологын біле күтчатан бері. То есть, 3-4 бірған әбіт болағаны 3 бірған болар, 6 бірған ақнолога 5 бірған болар. Бейжарықтақ боларға онноманна жел қомышсан уға уаққа түспәккін. Налог руден сығырғыны телефонғыр қашайдан бәлетен әғін. Келлербіт барысқын күн ақсын онны сүрген иәғін касса аппарата бұлғычы ібдеммет. Бейс олын солыну онын суыққай соғысы боларынан неделіға сүйінен кейі бейжарықтақтар кәккелерін қаңтар. Келлер предпринимателлерге көрілілер туақ бар чепшетіне туғанар бұраптақтар бизнес инкубаторға үлелектерін дуана суақ бірғаннақ кредитке тек сектерін сөп. Бұл республика бұтығыр фонд развития предпринимательства нөңі білген ханға кредитный продукт тұққыдуғы жауыт. Бұл кредитный продукт бұт 300 тұғынча адылы туақты поручителі оқ бұл бе жарықтақ кейі. Келен бұл кредиті, чепчетілді біт кредиті ұлын тұттың сөпті. Білген республикаға 6 тұғыншыттан тақса кейі бәй жарықтақ болығана, идейттен 105-5 кейі өйе білуге үлелейір. От көхіңден бәйтін өңе бұл шпинаты дір. Шпинатының ғылды бұл. Бұл болығана миндаліне бұрдығына, бұл жақындан дір. Кейі аяғар ұқта да ұлын қағалар ғынан баран онтын ойын яғынанан бар баққын. Ольга Тумусова астабыта онлық ағаяқ калоридағы әрі меп менегес. Үйе білуге кенеттен ұраты Мусовай торт астыр кейіне бұл баққын. Бейте идетінен әмчет жетігер кәлді да бұрдық ағы астан әрген оларар. Ольга саңа жыл еніне бей жарықтақ болбұтын түріт сидбәт.
Мы были куда-то макетели, тогда тем более, что они только тогда велирках тахпан заказ персонал сам то ли барда чек тахаран. Он на тогда велиран хочет там же на локту таган, блакан отчет иди кинде не дурек кревете буду. Идегар жоғырғыр жүйерлен әбі қаршылығы туақ қоғаннақ болуы. Тәрілдіға үлілі сылжандағыны бейжіріктақ болу қосып. Идейін бұсыл бүтуде сақасырыгер сәті түйіншіттан тақса кейі бизнес сонын қайысқатығыр ұлсыра сабағыланыр. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Виолетта Засимова, Василена Федотова, Қаңалас Юэблю, Чекускай. Бұсылға кейрен баран ұсалдан ұлғы ғарекетенші хүрбекке сылға ғытылықта ақсы спортивны ойнылары тәрер оны бәлемнер қамығы бастығы сөбә мұнияға ғытылында. Спортивны объекттер сол институтта нәхіле кейін тұған топсаран оңырудтан сағалан, бүл аға қаз бидді кейі ғыл тәрілті петінен үрдетер, итені үлеті соқтары сығырар. Оны датын бопростар күрділер. Манаха ылынылыбыт үлі бұлан бұғытынан баран ері бәлетінна өсі бейіт сүрін солталан бапырғынан олуыны басты күнітін ғымен басты күнігердері оңылар бәлелергер конкурс ұйтартуынан білдерілінна. Мұнияқа республикада атарияр қамығы әбірсідәтілі Сергей Месников, Сақар республикадың спорт қауыны физическа культура министері Иннокентий Григорьев күттаннар олықтауқтар саналарын қайдақ бұланнан, торымнан олар-оларын білістілер. Программаға бәйлерін көрілерін, әтейлерін келдерділер. Республика тахмгар лбут блан бхитнан тола нигер сил ортодоттан республика тахмгар бар комиссиялар министерства салаячалах комиссия тахкандар спортсменнары түхерәһен бу асүлөттүн жахайы бу куттунна чахагар спортинна чахагар транспортлай качи өттүгөр туспа камыхилар тахкандар мына улуска министерлер үлөнү иргактара. Сунтарылығығар көктілін соғынан себәстен жеға оқы итіне от көметінен ұлалар. Маныға әтті оны сылырдан үләлі тұрар бас станциялар көттіғі дағыны сыл ақсын реконструкция бардар от көмтата сен бейір мөлтіғ. Онтан сылтан ара сақал тақсарамия мөлдіға соғы келінгі сылырға ұлысқа әлбәқ сасанын әбектер тұтылалар, оны тағынан жағына желақтарамия от көметінен сылаға келдерін әлдер. Маныға ұлысқа ұлы тұрар үз саңа бас станция тұтутын олықтауқты қырағатып кәтейлер. Аж подхолга сонтар три день подтанта тутун на главу, потом на балам бегит на бегал битюте был подтанта тутулан уляки рехте, он на там был подтанта уляки данным инто вот и теми кюгрю, он на там был беги потребители ребят не гелини, он на там социальный объект, он на име берегер билле костюа. Бұл қанна бағырар түмні өр тұрда, таттаға ақсынны тоқсынны дәргі салғын температурата 5 градустан ұлақанды қамса бата. Тон мұтық тұғытыт ұстанар түмділіра түр-түрім тұяқтаға қайдақ жайыры, таты сылғыда жүгір жорбайып санатын істеғі. Бігіні көрсен қыраты қойыта бұты челерін кәтіхен өрі қамса ғылжар сылғылар, жүгір тақсарын күтті чөріңнігі, чөрбіңнігі түйелілер. Икки сыйын ыга қамылан тұрар тымнығылардан сәдіптен күн айы берілілер әбі ағылыққа өйренен 5 үйірі мантаныр аппад. Жүгер чорбойып күхін бұрдығына мәңелі әбіт болақпына білігін от беребіндір. Оққа өсі бұрдығы әптәққа оғылыра ағары ұлатан бет өлігері мұғығыруға дейін тұттынар. Бұл нау ғамыт от болды еді біт. Бес оты едім нұржы. Ана білейін, бес алты тұттақпын, алтыта әтті ұттақпын. Оның ең таққарын мен, мантануға абадағына қалылан. Тарджа часаң арабы олары қоғышы ғыратшы тұңын үйтен сылағығыр итті сүребіт. Тағығыратшы майыр оғық сырала ити чей онына жөгер сергек сәхене кымақтыр тұмныңы ұмынларан кебігер. Бұ тұмны қуам ауылы. Хүгі тұңымары Тұруы табылы бейс үйгі. Онтан білім ұла қағы оғынығына мәні қамырыр. Күй мәні қамын үтік көлтағынан энергиян келдірілер. Біле асқа жәуіде ол ақтаны тоңымарылар. Ол ең үргеніңіз құттал ақтар. Мұнтан аз ағабата қылғы оқтыру ұлы ұтты. Елен бәе тұры көлдегі бір әрді бүтім, үкі өргі бүтім, үкі өргі бейді Бәе. Оның мен тағыз керіған ғыз болыр ол.
Ардағы суық сайын күхін түмігер кәнчәрелі әбітағыттен білігін сылғы қағыта суық. Маныға ұғын тұмнығылары бескілігін сиелі құтырықтағы барақсаттар қытаны қыстығы тұрур чинчіләқтір. Жүгер әтерінен күйеққі қайдақ үктенәлерін әбі аты иңен тұңын көрі бұхарыға. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентев, Саха телевидениеті, Татта. Жокускага джекылын төрәбәт ухабат оңырар операцияны босқон ролдар ол күрдік Артика Таасу дарысыны Агротехнологический университет волонтер сүдженнері бейдесілдер үт Коска санын ачатар сыллах анал туста бірайгы сүрен Гран Кейлағынан атты мұттыра сейлі кәлер сүжетка. Анны Румянцева ғотынан уланалын төт састақ коскаларын төрәбетін ұхабатын ден операциялатырғы санамыттыр. Бірді де тағыржа ұлыстағы бұқпатақ қыл соғуян сүрағат пәңнәті қарағат өгірілдім. Қағайттыр өскөтін коскабыт төрәтіғіне оғыларын кемді ұлы соғы ден ұқсан ағыл бұттыр. Төт сұғын әрәт төріл бұппыт, онына ватсабының біл бүппіт, стерилизация бұсқа барын. Бәне төрілік, тағыржайын тақсабат. Ого, беременный был он каладин, кто нам это харба подтаже. Он на стерилизация гал то гадли бит. Ветеринар ұтытар уколу беретін күтті Коска тунары чүкір бітінен ұдуян қалыр. Жауыл кенде часыңардақ операция сағаланар. Онтан бе бірастан бұт опыттақтар. Онна оңыр бұт бұттар бақ болан түргендік оңыр бұт. Часыңары бұт олан. Часыңары ұт бұллағына бір часыз күдік. Жағы қайымбат болар. Бағылабыт операция бейді. Поласыны операция кейсер, ең қайыттан оңыры бұт ол ең. Жорты сложностық операция болу. Артикатағы Агротехнологический университет ғынан үләлер Айболит клиникаға күйінгі ортатынан оңтан тақса Косканы ұты операциялылыр. Онтан ветеринардар әтелерінден сүрінден Джон Сергей Косканы ғалан байтырыра үгісәбет. Артикатағы Сударственный агротехнологический университет волонтеры студионнары бейдесілдер ұты Косканы ғайытары анал бірайегі сүрі бұттырам. Бұ бірайек 2-тінші сүрбәсі лаққа президент ғыранын кыйлағынан аттынан қарчынан біремелемітем. Онын Айболит ветеринарнай клиникаға ұты Косканы босқо аттылар, ұғыр органын бұхалылар. Жоқ Коскай қораққа онына кені аттынағы. Бұл пригородтаға тұх бесплатна стерилизация, кастрация, екі ғар түгінші төбіне орықтақ бұды. Оланы организационный бапроғын хайыны бұға хаямырымыд бұл сентябр ортутта хағылау бұды. Білін ұжы порядка әтті үйіс төбіне орынды бұды. Оны Сергей Бұрайек етінен жоңы Сергейға джек ғылын сөпкі көрір істер туғынан үйеретер семинардары үлті ұқтырам. Түхеді үлі бардар жокускайға сылтан сыл бейде сылджар үт Косқақ саналь бей тұрар. Күхін саз жоңы Сергейға орды құтталақтар. Маныға тұста Бұрайек көйтарбат күхілғаны бұхарыға төхі болу. Айболит клиникаға үттақ Косқалақ қағайттар әрді сұрыйтаран тиелері орды. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениеті, Жокускай. Әбен бұтанта үлігін күстір бөлігер тақсыбы бағарғатын нөбіт, бұчасқа сұғыл етінері кәлі, ол күрді кияғы саңар частағы етінерінен бағар ұта спортивіне салаттан осқола жетігер көсті. Онын 2 же білігін ұмайы тұрар, бағару мұллариға ұлықтақ нәліне тұқ бар күйінен тұрынан үләлер. Местетігер ұлыстағы өйерек управленетін нәшәнліға айынната. Нюрболуғығар түй сәрін үшітала ден муниципалі программа үләлән сағалата түй сәрін осқолаларғар қадыр бапырғы өрі сәтетік тұрар. Үйеріқтарын бітер біт әдір жон өксігер кейін сірге үләлі барарға талағар болла. Маныға нюрболуғын сағалатата орияңға чаты ұғыяр, әдір жон олықсен үләлер ұсылобиларын олық тұр сылтан бұ программаны олыққа келдерді. Пилотнай бірайек бұғытнан малжағар орты осқолатығар бұ программандан 3-3-тал үләлі сылдар, кейінлерге ұлғыз 3-сыл ұстата 500-тінінші сол көбайы төлдер болу. Құлаға да ашады деген түсірігер әлір үтчатығы олық сұту, онына үлеместен тағары деген, бейі бастатан тұрған бұй өрекай кетіптен сағылаты бұд. Бәрәдәк балғанен оғылығыда, оннаттан ғылайы бұл кәлбіт оға 500 түгінші көмі құрдық бері біт. Бұл материалыны көмі, етеке оғылың бұтын мотивациялырғы. Оннаттан бұл
Бередак выходит бетин, тухатыгар, туттуактах, бетин, логун, чипсительный олкурдук, минсанаватон, автотехника дала на регар, юрягин, юдетинер боллагана, дополнительно, эбинер боллагами, угахин, вопросторами, паратава. Юхевлюлухун кинигар джангтуруоттан, ухун кемнах тохтобул кеннеттен культура, детигар ан бастыгы тыгнах тарахен болла. Олкурдык бүгін икетенче хүрбе сылтымыгынан юхевлю селенетін бастыңтан бастыңларын белетет жорок ехе үнне. Сыл бастыңы тыгыла бастың түмсүйтті, художественны самодеятеліні түмсүйтті, дурубе харстабылыгар уэрақай гетигар предпринимательствага, тыгы хайстыватынан директанашыларга 11 анал номинация туттаралынна. Аспыт сайын өлгі мүйнені ұлан жәркен себеккелері оғыру атахан олардан бастың тәлгелі жие кірген жие ден жоғын белені Варвара Василий Элиыннар ұлылар. Экология вопросын бәя құрудың наға дейін кейдіру етігір. Онына үп қатшын түгер дағыны сүрдәғын оғылыр бүтігір дөкімі болу бұд сенер бітінде. Оның үлінен ете бейді, оның бардығыр тұхылар. Оннатым бо иккен бебеевти хитесер берер болам мынкы келдик бетке. НВК саха TikTok каналыгар тагарбыт бастыгы видеотун хүрбал татынчатан тасса кеген номно көрбүт. Бу ролик саха телевидениесин архивыттан таңылланың оғылыбыт. Тыга сери кахан жең остубыт кейтуынан болар. Этини серге City Farmer 42 күйөк үнәйнең үннәрәр фермер туынан ролик эме Джон Керәксәбеленылла. TikTok-ка НВК саха каналы сотуртаата официально балаха тагарбыта. Бу манна сөрүннән республика интерегенә сонуннарын, онна Джонун сергетин араз бери анонсларын тагарыктыра. Барбилер бик курдук TikTok келинге кемге бир бастын социальный сетим сыгырытынан андай дуга тарганна. Күн бүгүн 500 миллионтан тасса кеге балаарынан бу сыгырыга араз кабанна видеолары таарар. Түкүскеге температура бүгүн градустан аллара түйүтө казда күн турасырытта алар эле тыйыстымны чөл ологу пропагандалыр саха морстара ден общественный хамсаан бересте бителлеригер мэхи үескеттет. Дробиларын тупсаран тымны унан суунар жон каз күн аксын 202 түйөл багамустан сөтүүлүр акка сылжалар. Сейли Павел Никифоров кепсир. Ам дамтынныйга аннитыга сүрдэнэн чыгда нахжы барга чардат муғыналларын кыгынтан чагайбат талы жон уғы кейрэгі бәлемненэллер. Эти қаны ириерен сорох сүйрэр, сорох сирэккелир. Тереллибіті байыл үйіс сылыгар барбыд, чололоғы өрі тұтар саха морштыра ден апшествене қамсаған кыттыйла ақтыра сыйе таңастырын ұстан алларылыбы чардатка кейрэн бараллар. Манеха тахарджа бүгін холовра устар кәмметігер тюрдон тюр крадыс тымныны көрдірер. Олыс тымны 202 микроуынға өтеуді сірге. Онтын ухнеаны крадыға бара. Ухнеаға крадығылан көрдіққа. 0 крадыс сылас. 0 крадыс. Отын осыны манна ухи дәқтіріні бұ өтеуді жон тоңма. Бұ тілдер самай кытанаға бұ сөтеуілі әмірін тахарджа дағыстақы бар. Жақ Джокускайга Мустағуғы күннеті кейліне 2-тіхінші уанағы сыллақтан Николай Сафранеевден саға морштыры опсасыпаны қамсағын салай ачыты сағала бұта. Кенет Йордантан тақсы саланныра түгір бастан қарынан соттан бар бұта, етенді уан сыл болан баран тымны уынан суым бұта. Ол әрі байылғы күхін тымныыта күжіға күтанақ болла. Күхіні бұға хамы күмінгутан тәхі тымныға түйіл әтігеде? Бейғанаға сілді. Бары бу элбек буламыт биягынагыска өтөлөбүттөр бары. Асылы касса өтөлөчүкде. Бу бары биягынагыска өтөлөбүт жандар. Асы дехте мустабыт. Сетте часка биягынагыс крадыска сөтөлөйөн кытанык түгөнө бу бар. Саха морштара фары уотнан чардатырын сырдатан 90 үй сүрбө 400 күнүгөр өрөгөй дүр сарсырдылар үйүмбүтө. Температура 58. 58, да? Да, да, минус 58, все ветер. Ура, ты чего инди? А, вот, да. А ты чего не кем сыра? Самый холодный месяц года. Джакускайга 2-тіхінші уанағы сылтан күннеті сөтөлігіні жақталлардан аан маңнайгынан сағалабыт Марияны Карсанаева. Кені сүйлбетші саастағар үріқанды қалжын баран, әм Том Кайбатағар, Себиеске кәмі кеңлік белдібет Парфири Иванов деткаден системетігір олығыран. 2-тіхінші 996 сылтан қарынан, қымны уынан суынырын сағалабыта. Үріта бе сыйынан қарақтан сыйғыл бұткүрдік сөтен, кәлін аны ойбанғы сөтөлігінінен үлі
Афанасий Дмитриевич Дорофеевтен, хабардым, группа, Афанасий Дмитриевичтен, ой, бонго, ты улегни, кини тади бите, кини беда, упутан кучур, нага сахагар улханда гаджам баран, этин синин чабдигер дент мунан жарктана, кини то хонча сахагар тиям баран бо, улханда гаджу кихи бо бетин китогур уйетун ухатан улбите, кини интиенай бай дарда хавит, кини коран туран, эн буга жан гаджваккен, эн дроба гун дроба, кини кихи этин синин коран туран, ой бонго кирери кит бете кион улюрите. Оннук кёгул билиген тымнига сетюлу кирер жантан эмиер денер, хан баттахана сурак тебите уйретиллен, бурас кёгулун улбите кенне ой бонго чардака кирер көңүлленер диен сақа морштарын салая чыта быхарар. Аны кыгынын сөтүлүр ке күн аксын уга кирерин жылар кирегер сетемнеген сайыңыттан эре сагалыктак. Ол үтүөтө тойгун доробия. Күнай үс улбутан сөтүлү хитебут. Күнай көтүпкө. Эмиске тагастага каддак ке тугу билинер этне канан жаргынар атыяр. Ота тымны кайы барытен иманык топутан кирем бара. Барджону Чололоко Нгарарвана Тымны Унан Жарыктанар Саха Морштара Апшестене Камсахан Билинги Кемне Сюрбеттен Тақса Кыттачылақ. Итенне Инеке Бағасан Алары Ден Россия Кыхыңы Харбағанын Федерациятын Ихинен Саха Сирегер Мустағуға Сөтюелеген Күреген Терейи. Павел Никифоров, Ильяс Рымятников, Саха Телевидените Джоккускай. Бүгінгі соның мөтетінлік туғалақ өрі білдері бағарымын. Көрсеқа дере.